Duarbaguri constituency arlo number hini Dolamara police station ke parlo pini Duarbaguri press club kongchun bangpen japonsi. Duarbaguri angkang LP school along tin kahomrida mahut ilong gonpot gaon LP school along palisi inut lothan bang rajen terangpen ferangke athingno nangkachithandun atengke. Ladak gonpot gaon LP school along lochari osomar kadukawe bangthong kepdo. Sitame nili inut wetsi kethan chipaduglo. Lape nili ke asamis ke lothan theko e. Sitame nili phan ladak si nang posting lo. Nili ke English si lo ke than thek. Lasi nili hin pen ke AC ke jabang phu CM Dr. Tuliram Ronghang lapen education EM Richard Tok bia phan chuning rilo. Nili phan English LP school along nang ke toy jia phan. Lapen ke lo than bang pusitame prabjin pen nang ke toy jia phan chuning rilo lapen ladak ke dorde ason dopik lang lason si barpi barso hem pusitame mesen ave. Lasi akimi nang piserak asonte mesen ji lapen kijun alang pusitame mesen aversayawe. Osomaratum aduk dopik pik. Lasi mesen kijun alang pusitame prabjin pen nang ki PG phan education EM Richard Tok bia phan chuning rilo. Lapen bielo asai setame nili sike claim amat lo ke than penang an akisung do. Nili bang jongsi ave lipute lo than bang ta ave. Lasi prabjin pen lo than bang nang toy serak nang poputa pherang ke thengno nang chithandun. Lapen team karbiang long pen prabjin pen chingki chingwai serak nang poputa chethan pon. Tangte lo than bang phu pen lamthe arjupon senang. Dei huri pen amo singti tike news. Nili kedore apen pulote penang ando lasi corolo nali tum dak kewang pot nili nali tum pan kado kawe karbiang longo channel tum pan nali tum dak kewang punang kang humri pot nili coro parpik lo aprange nili teklong lelang lason dak kewang tuk tuke sita pini nali tum kewang pot coro partu lo lasi nili dak laso gon pot bosti LP school long kewang ke ciklo jon kepet la ke nili dak kisung alambang ke lapu hen loje non nili dak nili background bang ke English medium anta dak nang ke tanga bang ke Assamese medium pina inke pena bang ke dak gunot sop po lasi lan improvement ke nili pi un thek thedet po athema nili background ke Assamese kalidet English pina po se nili lan bang thek thedet po lasi nili ke chelang ateng ke chu aprang asar baido tungko son dong ke claim ne dak kavia son do o nile me thang che bang pensi nile me thang che bang pensi non penang an kam claim pon lo la pen pini aru nali tumahin pen pini nang kar juji dom dekma teacher nang la tom na dak ke than bang ko an duma la bang so thang nona ko ke teacher nili nuwe lang nili ke hang ong lo anta nili phan dak teacher ke nang pon nang pipon pela diu si wang lo alomso la regionalize ka kuria hot hedi la so wang lo enke dak nili long joining report wa enang enchot ma dam joi enke wang wedel lo amen ke sonas amen ke question meong nili ta chiting ni rem lo mane familiar le delo mel chetong wer wedet mate o montul bora montul bora si dak wanging lo nililong la joining report phan suina pidonda po en pon lo damjui bang wede arong na ne arong ke pu japara jan deupani la society do boko jan hiri a block lo dak student bang ando ing ne non mat ke nona ko ke la KG nursery pen pulote 36 student do dak 36 student menang li student alin apan ki thang nalin galadi teacher ke nili no wet inke nili bang ke Assamese ke completely zero lo than thek the inke la English pen la Karbian well lo la si gunon sop along nili improvement ke PG ke nili hin pen kisung ke dokok lo la si nili nangli tum a channel hoi la council education EM la pen ke council do ana member phanda ka chuning ri ke kangtung ke lalo jen nili phan tong sekot la gunot sop dam lo polote nili phan teacher nangi PG phan Duarbaguri constituency angkang pi rongasar kedo chingrum si pini certificate ke ronpon ajaimek kedeng pon bangso amai Duarbaguri constituency rongasar kongchun bang mensing terang pensi chepahem pon lapen ke aluhi aman pen kache tongdun lake Duarbaguri VDC chairman sar koirong phar KCS maipu Sunaram Singnar rongasar kongchun bang division terangatum chitongdun bangso amai along kethan pon ke nilitum rongasar atum aphan KAC kechari abangphu
CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen nilitum rong asar ko anarni pen lone kemang pen nilitum aphan nangke pachun piapot choro parpik anloputa ningje pon lapen kado kavi rong asar do anatum pen jumisen alam chethan pon lapen local MSc mate education EM Richard tok bia phanta choro parpik lo nilitum aphan dorplu pen kichoki jun lapen kaprek nangka cherap do na pot puta ningje pon tangte pherangkia thengno kaningje alam arju pon sinang de huri pen amo singti tikeni rong asal ka chingrum amai le alam ke sta pini ke chingrum bang ke nang sot nei bang ke certificate council pen itu sarkar hin pen itu man certificate pen rong asal tak ke bang so posing itu chingrum lo pen atau duar baguri mane krem ku pen chenglok doi huri number 1 an sang bong sini tu che phai lo anda chitong edel le pina tum dulang non bang ke bang mui dulang Dulu bang paru isi le bang tongke betrok, cilong lo, ning sam lo, ada we tame ni junta ajak beli pen ada cisong, bang ke dicun lo pusing, eklen ni dalang pus tame isiang dengan itu dicun. Antala non be pen ban keladak arona luat teng pen kang sai rong asar tum kang sai kopini labang soputak nang tum ititin tanyma. Labang ini tu malah itu mah Ronaldo long masih tu seksi dulu Ronaldo tengah sosok itu murong cari celompon nama bisa kita pencenglo lah itu asotin si klempo lah pen itu pan jadikan kasih tonti kasih tumpra ka beta Jepang administration hin pen tapi ini itu pan sekina pigi pan lain itu mah dim bitik lo ilong bangke dola maraman lo lah pen ke nilipin dadak terapung apartment anu bangga sudah roket nilipin roket tapi lamara lo barong roket susi lapin ke kohoralong dalam solo krem kru pendak diringan bangga kohoralong sepetik pun lapin ke dai thoralong tame dai produk along supen senglo dai thor dai huri langkang rong monghat lagatu tame anke dai thorong si jadi gumuniram langne memorial holong sepatuji labang ini tu madin kecik hilang halang tu sini tu mana pergi sport pen sini tu madin tu pergi asal sini tu seki dan tu berjatuhan itu ambong kasih tonti rong asa rule belek aron ni kadu ta isian mati ya rong asa rule belek ala pu ini administration atau rule belek itu ini lagi mati jadi so pasal tahun ni pansi ini tu man sekina kiri pan lampu